Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq-anr ghoe-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-anr noeqganr yawq, aqkaq zaqdeuq-anr jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq-anr ghoe-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-anr noeqganr yawq, aqkaq zaqdeuq-anr jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-anr noeqganr yawq, aqkaq zaqdeuq-anr jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-eu Kalizaq-euq yawfjir-euq garkawv mae. Kalizaq-euq yawfjir nymrjir lafkhoer heujeq maqya bidov larni yawkhav khav-aer yayanr mae. Banq-eu muv-eu jeq maqya bidov larni yayanr mae. Banq-eu muv-eu lafkhoer khaqmiq sheu-eu jeq bidov lar nar, yawfjir-anr lavcawv-eu huiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq pyeuf mae. Yanrdawq khofdawq tserdawq jav-eu lafkhoer, shifdawq tiqdawq nawr aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr taqbanq taqmuv laer aertaq-euq mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 14, yawhuiq 20 yawnyir 14-anr hawsher. Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 14, yawhuiq 20 yawnyir 14-anr khawf hawsher. Banq-eu muiq-eu jeq mr-eu tsawrhaq, aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-eu muiq-eu tsawrhaq, shirni darnaeq gar keuvni yadaq mae. Shiqshaq jir paw taef-aer maqngeur-eu saflar paw khawf taf-eu mae. Yeqsaqgeqlar-euq sanqbof yawhuiq 23 yawnyir 36, yawhuiq 23 yawnyir 36-anr khawf hawsher. Miqyaer Yeqsaqgeqlar-anr aernaeq-eu, Tsawrhaqzaq-or, Oqhoqlar hawr-eu Oqhoqlirbaq aqnyaf-anr yarkhaq dar-eu gharduq nawr laeqhmq ma lor. Aqyawfnyaf nae mr-euq jawf duidui-eu jeq gharduq aqyawfnyaf-anr yarkhaq dar-awq. Aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-eu jeq hawr-eu tsawrhaq-anr saef-eu jeq aqyawfnyaf mr-eu mae. Tanqpanq aqma mawrkawr naeq-aer banq-awr, aqyawfnyaf or nae daefle-euq ngaq-euq aqli deuq-anr saef-eu mae. Khoernavni taef-aer maqngeur-a siq. Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr lavjawf-awr, ngaq nae taqtaq-euq jawrnan-anr maqlan maqdawv-a laer aer-eu mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 28, yawhuiq 5 yawnyir 28 lafkhoer aer-eu, yaqyo aqli tiq ghaq, yaqmiqzaq tiq ghaq-anr khawf-awr, aqyawf-anr banqmawf muvmawf-eu nuima anr nar, yawqha-euq nuima lafkhoer yaqmiqzaq khoerghaq-anr banq ghaq muv ghaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laftoeq keuv mr keuv-eu gar taq aer keuv siq. Myavnuiv haw-awr banqmawf muvmawf-eu nuima anr-eu taef khawf, banq dzeur muv dzeur-eu lof-aer dur-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqli tiq ghaq-anr taef-aer aqbur nyiq ghaq laer maqbae-aq, tiq ghaq-anr tiq ghaq bae-euq taefmae. Teumirnae, Miqyaer-aq, aqli deuq khawf miqzaq tiq ghaq taef-aer baw gar, aqbur deuq khawf khaqdzerzaq tiq ghaq taef-aer jawrgar nuima tsaq-eu mae. Aqli tiq ghaq na, miqzaq ghawqmya ghaq baw-awr jawr-eu mae. Aqbur tiq ghaq na khawf, khaqdzerzaq ghawqmya ghaq baw-awr jawr-eu mae. Teugar Miqyaer maqgeuf mawf, nuikhanr maqshir, nuima maqtsaq-a. Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 5 khawr-eu 7, yawhuiq 19 yawnyir 5 khawr-eu 7 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Bae-euq ghaq yawbae ngae nae khaqdzerzaq yaqmiqzaq laer bae-awr aer-eu, khaqdzerzaq yawqha-euq aqda aqma naeq-aer ghawq-ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer jawr-eu mae laer aer-eu mae. Heugar aqjeq aermawf ta laer aernar, aqli deuq khawf miqzaq maqsheuq-eu yawkaq, aqbur deuq khawf maqdanq ja-ir-euq yawkaq, aqda aqma uvlanr-eu lafkhoer jawrluf-eu mae. Aerkhawf, aqbur deuq khawf danqja-ir-awr, aqli deuq khawf miqzaq sheuq-eu taf nar, aqda aqma uvlanr-eu uqmov nae dovle-awr, yawqhar yawqha yawfjir nymrjir yateq-eu baqdanae, aqda aqma naeq-aer ghawq-ir-eu laer heugar aer-eu mae. Teunav maqtser, aqda aqma uvlanr-eu uqmov jawr ngae, aqda aqma-anr gaq dzaeq-eu mae. Aerkhawf, cawq bawlar-euq taf nar, yawqha nyiq dzerzaq yawkaq yagaq dzaeq mae. Teumirnae, aqnyaf dzerzaq nyiq ghaq tiq ghaq taef-aer pyeuflar taef-a laer, Jarlif lafkhoer boftaq-eu gar nawmaf maqgui haw-aq lor. Aqyawfnyaf nyiq ghaq maqpar ngeur mae, tiq ghaq taef mae. Teumirnae, Miqyaer nae yurjoer-euq gar tiq ghaq-iq maqya lavghawq laer aertaq-euq mae laer aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, Tov-aer mar-iq, Morseq heulof-aer aqjeq mirnae aertaq ta. Khof-eu sanqbof tiqjaev bif ghaq nar, khof nya mae laer aertaq-euq mae. Aqjox-aer nga laer aer gar, Yeqsur aernaeq-eu, Nawmaf nuima ghanr-eu mirnae khof nya mae laer Morseq aqkawq-aq biftaq-euq taefmae. Aerkhawf, yawbae-aq, khoerlof-aer maqngeur-a. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqcawq naeq-aer banq-eu muv-eu maqngeur nar, yawqha-euq miqzaq khof-awr yawqghaq yawq-anr sheuq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq miqzaq-anr banq-eu muv-eu mae laer aernaeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, Kalizaq geuf-awr Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq tiqdeuq nar, Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu deuq geufmawf nar, aqcawq sanqtiq tiq har maqya bi ya-a. Iqbax taq har maqya bi ya-a. Miqzaq tiq ghaq taef-aer baw-eu, yanrnya-eu, nuima taqnya-eu, nuima taqcoer-eu, mrpaq-aer ghae-eu deuq-anr laejae-awr mr-eu, daqyan-anr yawmuiq-aer hanya-eu hawr-eu, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq geuf nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, banq-eu muv-eu tsawrhaq Miqyaer mirkhanq-anr, mqtav mirkhanq-anr maqya urler-a. Aqjeq mirnae aernar, jawqlaf ni ghae-eu tsawrhaq, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Kali khawr-eu Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr mrbanq-eu iqbax mae. Sanqpaq Yeqsur-anr gawf-eu tsawrhaq saflar paw Yeqsur naeq-aer tiq ghaq taef mae. Teumirnae, aqcawq naeq-aer joe-eu jeq-anr ghawqcaev caev-awq. Tsawrhaqzaq mr-eu iqbax nuijeq-aq, dawqtawvluf yawqha-euq ghawrmawr lafnyir paw mr-eu mae. Aerkhawf, aqcawq naeq-aer joe-eu tsawrhaq yawqha-euq ghawrmawr-anr mrbanq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Kalizaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq ghawrmawr yawshawr shawr laer yadaef yajawr mae. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu Kalizaq deuq-euq lafkhoer Miqyaer-euq jawrduq mae. Miqyaer muiq-eu shawr-eu lof-aer, jan-eu Kalizaq deuq khawf maqmuiq maqshawr nar, Miqyaer nawq-euq lafkhoer maqjawr nya-a. Jan-eu Kalizaq-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer nae arpoeq bif-awr nae naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer nae, iqbax-euq lafkhoer nae, siqbuir lanma-euq lafkhoer nae yaerkhof taq-euq mae. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yadaef yamr mae. Nawq-euq lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Kali-euq yawqjir nymrjir pyeuf-eu Kalizaq deuq-or, Miqyaer-aq, miqzaq khof-eu, miqzaq ghawq-eu, miqzaq byaer-eu jeq-anr byaerdui dui-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr arguv biguv-eu laer baetaq-euq-aq, teulof-aer bidaef teulof-aer bipyeuf-eu laer baetaq-euq maqngeur-a. Yurtaf yurdzoer dzeur-euq taf nar, tiqyir jir tiqyaer juq ngae keuvni bidaef bijawr taf-eu laer bae-euq mae. Teumirnae, yaqmiq yaqyo dzoerler dzeur-euq taf nar, Miqyaer nae yurdzoer-eu jeq pyeuf-eu mirnae, tiqghaq nae tiqjeq nae-iq maq lavghawq khmq-a. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Miqzaq ghaq khawf, khaqdzerzaq khardaef kharjawr-euq khoerkeuvni, khaqdzerzaq-euq yanr uqmov yajawr mae. Khaqdzerzaq ghaq shir nar, yawqha danqdzaq-ir mawf nar, danqdzaq-ir-euq khawf banq-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, khaqdzerzaq ghaq naeq-aer paftawf taq-euq jan sanrkhof-anr taf-eu puir-eu mirnae danqdzaq-ir nya mae. Khaqdzerzaq ghaq khawf, yawqha-euq miqzaq shir nar, yawqghaq yawq-anr sheuqdanq dzaq nya mae. Aqjeq mirnae aernar, khaqdzerzaq ghaq khawf, yawqha-euq miqzaq naeq-aer paftawf taq-eu jeq-anr puir-ir-euq mirnae, yurmawf nar paq yur nya mae. Heulof-aer pyeuflar-eu-aq, banq-eu muv-eu jeq maqngeur-a. Oermr bar-euq tsawrhaq miqzaq khof-eu ghawq-eu byaer-euq heu mae, yawr banq mae. Tiqpawf-iq maqtsaq-a. Miqzaq ghaq khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq naeq-aer maqjawr ni maqya caev-a. Caevle laer noeq nar, maqdanq dzaq-ir ni jawr-eu yaqdzaeq mae. Maqngeur nar, yawqha-euq khaqdzerzaq naeq-aer tsaqler dzoerler ni mr-eu tsaq mae. Khaqdzerzaq khawf, yawqha-euq miqzaq maqya khof-a. Kalizaq-euq aqli tiq ghaq, Kalizaq maqpyeuf-eu aqbur-anr sheuq-eu mirnae, aqyawf naeq-aer maqjawr taf mawf nya khof ma laer noeq-eu maqtsaq-a. Aqbur ghaq aqyawf naeq-aer jawr mawf nar, khof-eu maqtsaq-a. Tiqnan keuvlar ngae, Kalizaq pyeuf-eu aqli ghaq baqdanae, aqbur ghaq khawf Kali-anr siqnya lar taef-a. Kalizaq pyeuf-eu aqbur tiq ghaq khawf, Kalizaq maqpyeuf-eu aqli tiq ghaq-anr danqdzaq ir-eu khawf, aqli ghaq naeq-aer maqjawr ni ghawq-eu maqtsaq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqli ghaq aqbur khoerghaq naeq-aer jawrmawf-eu mirnae ghawq-eu maqtsaq-a. Tiqnan keuvlar ngae, aqli ghaq khawf Kali-anr siqnya lar taef-a. Khoerlof-aer maqngeur nar, nawmaf-euq aqli aqbur maqmuiq maqshawr-a laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-euq aqli tiq ghaq yawqha-euq miqzaq khof-awr, yawqghaq yawq-anr sheuqpar-eu-aq, banq-eu muv-eu jeq pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq nae tawqka lef-eu yanr maeqnaeq-eu mirnae, aqyawfmaf ngaq-anr uqduq tanq-eu-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a laer, Jarlif tiqcanr-anr aertaq-eu gar yamawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqsheuq maqlaq-eu gar, oermr maqbar dzaq-eu gar yuftaf jawrtaf-eu-aq, tiqpawf-iq maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-a. Jawflaf ni ghae-eu mae. Iqbax mae laer Jarlif maeqtaq-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 9 khawr 10, yawhuiq 6 yawnyir 9 khawr 10-anr keuvni hawsher, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a laer nawmaf maqsiq te lor laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, taqnoeq banq de. Khaqmiq sheu-eu tanqpanq aqma mawrkanr-anr uqduq tanq-eu, aqcawq-euq miqzaq-anr banq-eu muv-eu, khaqdzerzaq cawqcawq khawf maqmr khmq-eu jeq mr-eu maqaer, aqcawq-euq myawq khoeq, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir, jirbaq dawryaef, jabu jadoer, aqcawq-euq myawq-anr myawqgeuf shuirgeuf-eu, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a. Teulof-aer daef, teulof-aer mr-eu tsawrhaq-euq jawrduq jawryar-aq, daqoq siqbur lanma mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, nuima lafkhoer shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a laer aer-eu mae. Tirtuv yawhuiq 1 yawnyir 15, yawhuiq 1 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, nuima lafkhoer yawmuiq yawshawr tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf yawmuiq yawshawr mae. Aerkhawf, nuima lafkhoer maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq khawr-eu Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, yawmuiq yawshawr tiqjeq maqjav-a. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq-euq nuima khawr-eu siqnya-eu nuima nuidur-aq, yawjawf mae. Teumirnae, maqshawr-eu deuq-euq gharduq nar, tiqjeq maqshawr-a. Myavnuiv haw-eu maqshawr nar, mawrdo dovlan ni maqshawr ni pyeuf-ir-eu mae. Teubaqda nae myavnuiv haw-eu yayanr mae. Myavnuiv-aq, ghawrmawr-euq cirkhmq mae. Khoermirnae, myavnuiv mawrnya nar, nawq-euq ghawrmawr mawrlan ni yawshaef yawmuiq-aer ya taef-a. Nawr myavnuiv maqmawr nya nar, nawq-euq ghawrmawr mawrlan ni yanrcuini pyeuf-ir taef-a. Nawq-euq lafkhoer anr-eu yawshaef yanrcuini pyeuf-ir nar, yanrcuini ghae-eu khoer-aq, yanr duidui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr jan-eu tsawrhaq-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer-euq yawsanr jawrduq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq yawshaef maqya bimi-ir-a. Yawjawf yawlaf-aer daef-awr, yawjawf jeq-anr bifnaeq-eu maqtsaq-a. Lormav yawhuiq 6 yawnyir 19, yawhuiq 6 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Jeular ngae nawmaf shiqshaq jir paw taf-eu jeq taef-aer ghovshaw nya-eu mirnae, nawmaf khar ghovshaw nya-eu jeq-anr nae ngar nawmaf-anr aernaeq ma. Jeular ngae nawmaf-euq ghawrmawr-anr tsof-eu deuq yawhaiq jeq mrni, yawjawf jeq hawr-eu yawhaiq jeq-euq zaqkhav bigeuf-eu laer anaeq taq-euq mae. Khoerlof-aer durni, nymq-mr nawmaf muiqlar shawrlarni yawtsaq yawdawr jeq-euq zaqkhav bigeuf-eu gharduq, nawmaf ghawrmawr tsof-eu deuq Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawmaf iqbax-euq zaqkhav geufluf ngae, yawtsaq yawdawr-euq uqmov maqjawr-a. Nawmaf khoerlof-aer iqbax mrluf ngae, iqbax mr-eu khoer aqjeq gardanr coeq ta. Iqbax khoer mr-eu mirnae, nymq-mr shafdawr-eu taefmae. Khoer-euq arsaq saq-eu-aq yashir mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqkhav pyeuflar-awr, iqbax lafkhoer buq-ir nar, muiq-eu shawr-eu Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu mae. Guiqlanq heu-euq arsaq saq-eu-aq, mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Aerkhawf, iqbax mr nar, iqbax mr-eu mirnae ya-eu arpoeq-aq yashir mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq ya-euq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq yanya ni, yawqha-euq ghawrmawr-anr maq lavjawf maq lavpyaev ni, yawmuiq yawshawr shawr laer daef-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Jan-eu Kalizaq deuq-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-awr, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lof-aer dur-eu mirnae, iqbax yawjawf nae taqbi lavjawf. Yawqha-euq ghawrmawr-anr Miqyaer jawr-eu khawf, yawqha-euq ghawrmawr-anr lavjawf-eu tsawrhaq-anr Miqyaer khaeqnaeq taef-a. Miqyaer yawmuiq yawshawr lof-aer, Miqyaer jawr-eu jawrduq-aq, yawmuiq yawshawr mae. Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu yawmuiq yawshawr jawrduq khoer-aq, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq ghawrmawr-aq, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu jawrduq mae laer aqdui yasiq nya-eu ma. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr nae dovle-awr, Kali-anr jan-eu deuq-euq lafkhoer jawrluf mae. Teumirnae, Kali-anr jan-eu deuq-euq ghawrmawr-aq, yawqha-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer iqbax-anr arpoeq bif-awr, naef Saqdaq-euq aqlaf lafkhoer nae aqdui-anr yaerkhof taq-euq mirnae, aqdui-euq ghawrmawr heu iqbax mrni iqbax-anr maqya anaeq-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yabi dovlar-eu mae. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae. Jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan dzartsanq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngaq-anr bi yuflar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae. Jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Or Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan dzartsanq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngaq-anr bi yuflar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Or Sanqpaq Miqyaer-or, aqmyan dzartsanq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngaq-anr bi yuflar-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawv, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawq. Yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawq. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu, aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawv, nawq-euq saflar dawqtawv, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq yawq. Yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawrluf-eu tsawrhaq khawf gaq yawq. Miqyaer zanqdawq khofdawq lafkhoer aertaq ya-eu, aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr, aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae-awr nae mr nar, laqkhaq caer-eu nuisar-eu jeq Miqyaer nawq-anr biflaf taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Laqkhaq caer jeq-anr nawr za taef-a. Yawqha lafyaq yawqha baf-awr nae, Yeqsur maeqnan lar-eu tsawrhaq, noeqshaq noeqzanq jeq puq-ir-awr, laqkhaq caer jeq-anr, aryamq yamq ngae Miqyaer-euq ghaq duq nawr laejae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.